patturu turu bekkunore, Chakma Times-o toropettun, se lok aro suniye lok. Te ecche ami ikko agi ai public school-ot, jen nahi ami Kamalanagar 1 nomborot hoi. Iben olode ami public school hoito bekkune hobor pei no paron. Public school-an olode onek puroni school. Emon onek idugor je ikkunu bor bor officer-o agon, tara ei school-ot pocche, satro-yo agon onek. Iben MDC jigun agon, tarayo onek MDC ei school-ottun tara pass gocchon ebong tara idu ei school-ot lega sikkon. Senotte iyot ami hoi pari ekmatro iben olode amar Chakma Thabar District Council-or ekkan jun nami dami government school, government hoi ekkan school-ottun sele ai. Te senotte ami ecche ei school-ot je samnedi ami hobor pei ikkunu emon ekkan Chakma Thabar District Council-ot ekkan hi honde aba ekkan ejeyegoi, siyen olode hi CCE rule-ottun mane ikkunu todatte common exam ikko ejeyegoi. Jar phole hoyekkani mane ektal iye impact gorer amar hi honde lega pora gotte satro gunor. Te se bele ami je common exam bo ei school-otte preparation hi guri soler, se bele ami amar madam-ottun, tattun hoyekkani pije guri bajei jebong. Te madam, amoni to nangan ekka please hobe ni amar viewers-ore. Bekkunore juju, mui olonge Rupa Chakma. Ei school-anot mui prai 20 bojor or, 20 bojor or sagori gorongor degonge ai. Te headmistress ei bojor bo purele mui 9 bojor song service dongotte as a headmistress. Bari huji olong. Eben muiyo hobor pang eben madam-o belai. Te mui tattun lega sigi peyong mui school-ot jokkene. Muiyo nije school-ot lega sikko. Mane arek pola talo ecche mujunge mujunge lakkone bari huji mui madam. Te ekku ei school-or mane je samnedi common exam age, mui ekka guri hobor padi se olode preparation hi hi soler, ekkana amare hobe. Te agedi do CCE elo. Sokkene satro satri posabagune lightly lodak. Guardian-uno aware no elak. Ikkunu je CADC authority-e dol gocchon biya, especially DSEB board-e. Ei common exam-o je tara target gocchon, ei satro satri posabaguno bale ditte. Te ei common exam-o suru oyede hoyek bojoro agedi. CCE bo tara lagoni hamot no de bekkune feel gocchon. Te hoyek bojoro agedi common exam-o suru oye. Hintu sokke jokke nuo nuo suru oye, exam-o question-ani school-e school-e don in advance, te hi gocchon, exam onar poredi answer sheet-ani je school-e evaluate guri peyede ai. Te hintu gelle bojorottun dhuri judo oye, gelle bojor olode question-ani board office-ottun as it is singuri don. Te exam-o conduct gorana poredi answer sheet-ani je board-e check gocche, te result-o board-e di. Te gelle bojorottun dhuri pass fail sedok guri gocchon de ai, board-o exam-ot, common exam-ot fail ole fail guri don, pass ole pass guri don. Agedi do CCE board school-ot ele oi promotion peyon. Oi. Te mone gorong satro guneyo je guardian satro bekkune ekka aware oyon. Gelle bojor jehetu large number of student fail gocchon nana school-ottun. Ama school-ottuno prai majority satroi fail gocchon, hombe ai hitte guardian-un aware no elak. Ami do teaching staff-o torobottun, matro side-ottun ami ja tarare guide guribar elo, ami je dole guide gocche, guardian-un aware no onai result harap gocchon gelle bojor. Accha, bari huji olong. Te ikkunu gelle bojor do ami bana to ei school-ot noi, public school-ot noi, onek school-ot dekke ami satrogun onek mane fail gocchon. Te ikkunu gelle bojoro darane tulona sele ikkunu je ek samnedi je sombare election, iye, hi honde, exam obatte jar. Te iyottun mane preparation to hottoman expect goror? Gelle bojorottun hi e bojor bej mane result bej guribak hi mone hor? Gelle bojorottun do e bojor result je ekka dol guribak bilinei ektal aja age. Hitte ole malen, mattorune ami gelle bojoro result-an denei ektal mane je bekkunor monot duk oye hombe ai. Jettoman ami hatoni gocche settoman pogone dol result guri nw paron. Te ei bojor hi gocche, ami hoyek majo agendittun duri, school hulonar hoyek majo porendittun duri ami extra class loye, jadi syllabus purebatte, timely syllabus purebatte, jene ami revision ektal guri guri pari, pogunore revision di di pari. Te ei bojor hitte mui gom result aja gorongor, ago gelle bojor loi compare gurile. Hitte olem ei bojor amar winter vacation peyede 24 days. Se 24 days mastorune winter vacation no enjoy no gurinei, holiday no maninei, holiday tara holiday ijebe holiday gun gorot enjoy no gurinei hombe ai. Tara rede dine hatoni gocchon di iskulot, extra class gocchon, coaching don, free coaching don. Te benne tara, benne dorong bile 5tattun duri 8ta, sedok guri coaching don. Te belle 4tattun duri 7:30 song coaching don. Ecche ole 24 tarik, ami ecche yo coaching dir. Ejette helle song dibong coaching. Jehetu ejette sombare 29 tarikot exam obo. Tin exam obar 3 din agendi tarare, tara self study guribatte ami iri dibonge ar. Tara huji olong madam. Te ekkunu arekkan hobor patte sebong madam, je CCE rule-ottun mane ekkunu common exam-ot aro oye ekkunu. Te hi hi challenges face goccho ekka hobe ni amare? Jokken nahi nuo nuo bodola jeye tomar mane ei school-ot te hi hi challenges face goccho satro gun? CCE rule-o elode do bekkune hobor peyon, bekkune hobor pan. Ama hi hom idu, ama Changmaune, mastorune-yo, hombe ai guardian, satroi, hoito concept-an ami dole no buji. Agedi, sorry, hi hom, onyo adamot, town-anit, especially town-ot, tararo do CCE follow goron. Sidu do tara ektal dol achievement peyon hombe ai. Tara do je, hi hom, CCE rule-o je satrogun je improve oyon hombe ai, CCE rule-o loi. Te hintu ami hittey idu je bhul bucchon hittey hongor olode, Changmaune bhappe de ami hi hom fail nei. Te mero hei no pan, hoboni. Te satrogune iskulot ele duj gurilo mer hei no padon. Hitte CCE bot mer nei, fail nei oyon. Te jehetu fail nei, bekkune te dole lega no madan hombe. Guardian-uneyo iskulot padele pass guribek babinei gorot sap no don tarare. Te jar phole satrogunor class 8 pass guri janar porediyo 9, 10 udilo tara sei sei bojjon madi no janon. Sedokke tara weak oyon hombe ai porat. Te hi hom, ama especially idu government school-o iyegun guardian-un hombe ai. Pogun ekke hi hom, tara bap maguno sedok aware noi de ai. Te senotte je ektal hamper oye pogunor ei CCE boloi. Emon weak oi jeyon doi, sei sei bojjon tara madi no janon sedokke oyon de ai. Bari huji olong. Te arekkan hobor patte se olode amar guardian je tui hor, guardian un bele onek mane tarar karone hoito ite magun guardian is very important. Ekko hi honde ekko satrore doro moro banebatte, lega pora banebatte tararo ekta role play gore ami hobor pei. Ekkunu tara loi collaboratively guri mane enokke common exam o mane face guribatte, ite ekkunu competitive mane oi jeyegoi. Overall goda school-ottun tara je competitive board exam-o dokke gurinei soli jabo. Te ekkunu tara mane guardian doi mane collaboratively mane ham guribatte hi hi initiative lor tumi? Guardian-un doi ek loge milinei ham guribatte ami jalloi de academic session nombe ai 2023 to 24. Ami tinbar guardian meeting gocche, goda bojor bot. First in general bekkun doi gocche, sodo tarare aware gocche about common exam obode sen ai. Common exam obode sen, te gelle bojoro result an harap oide sen, tarare goda janei de oye. Te se porediyo class 4 aro class 8, se dibe class-or bodo satror guardian-un doi dibar meeting gurinei tarare do goda bujei de oye. Common exam-o belai ai. Bile ibe lightly no nejeyo, gorot do tumi hi hom satro gunore guide guri peba, bana iskulot dile no obo. Iskulot do mastorune jettoman pare ami guide gurir. Te bana iskulot dele no obo, gorot do tumi tarare lega madade subi te peba, bana tuition-ot dile no obo, gorot do madi peba, sedok guri tarare je aware gora oye bar bar. Accha, bari huji olong. Te ekku arekkan hobor patte sem olode madam, specially ami ikkunu hobor pei amar bottoman sorkar je botto sat, ei amar Chakma Autonomous District Council-ot emon dhoronor hoyekkani je ama idu complain eje, emon degayo jai. Jende ekko sorkar jodi nuo sorkar ele malen, jiguno ekko master hakke transfer, hakke posting. Honi? Te jar phole ami aro hoide olode ami education, quality education lage amar Changma. Te ami onek hom ikko quality education hom ami. Senotte mane ekkan school-ot hottoman effect gore. Judi ekko mattor judi academic session-ot in the middle-ot judi te transfer posting gore de oi, mane ekkan school-or ba ekko sattoror ba ekko class-or hottoman effect gore mone hoi? Sen do haje ami do sagori bola. Authority amare jidu transfer gore je ami jei pebong, jehetu ami sagori bola. Te oi middle of the session-ot judi, mid term-ot judi transfer gurile mattorunore je ektal hamper oi school-ot, especially satrogunor. Hitte hole malen academic session arambo oide April, April-ottun duri ekko mattore tarare poralli dorong ekko subject. Hotat sotte bojor bo song motte subject teacher bo bodla gelo. Judiyo gom teacher eleyo, satrogune mattorun doi sini sini porichoy odeyo, mattorboyo satrogunore individually sine pore do, time lage. Te je ektal hamper oi, moi ijebe. Accha, thik age, thank you, madam. Te arekkan hobor patte ole se monge, madam. Iyende je ami degi, mane social media-t onek dekke school-ot. Mane lega porar loge loge yo satro satriune habil banebatte, moral teaching dibatte, aro nanan dhoronor activities oi tarare habil banebatte tumi chesta ago. Emon dega yo ja social media-t. Emon ekkan tomar hi oye viral oyede olode hi, ekdom large number of like, mane comment oyecche. Siyen olode hi je mile posabaunore je tumi hi honde sol iye hi honde hi guri iye gore. Senotte mane tumi tarare sigan. Mane iyen hinok guri mane tomar monot ecche. Mane ama satrogunore iben hamakkai dorkar guri. Monot hi guri ecche. Mane hottoman important ama satrogunotte ekka hobe. Ektal important. Satro satri posabaune je iskulot etton, lega pora sikkon, se loye loye tarar moral values sige puribo, tara character ani edok guri build up guribek, mastorune through moral teaching tarare je tara character ani dol odo, sini do haji iskulot sige pore. Te tui je hole sol bek bana hi sini huttun amar idot utti. Amar bek iskulanit gelle bojor introduce guri don, government-e iskulanit introduce guri don, guri don, olode iye vocational education. Okay. Te ikko extra subject hon biya, se vocational education guri, jatte guri subject-o noi. Mane bek iskulanit hoi ekkan activity other than textbook. Sige na aide. Vocational activities, sot mane satro boi skill sikko, hissu ham sikko ai. Bana bili bek satro un lega pora sigine hono sagori guri hebak sen noi. Te lega iskulot jande do tara hissu ekkan sikkak, hedok guri jinghaniyen tara hadebak. Gome dale guri guri udinei. Te hi hom, ado ham, se sol bana, sol jarana, stitching, knitting, ben bunona, te bettoi jen pai bijon bunona, hurum so bunona, sini ami iskulot sigeye. Te clay work, madi loi dorong hi hi bane pare, siniyo iskulot sige oye gurogunore. Te sini sigeyede olode tara hissu extra skill sikkak. Te jini loi tara lega sigi sugoi idukko bojora sot sot satro BA pass, MA pass odon, ei town area-ttuno, Kamalanagar-ttuno, aro bare sot sot hajar hajar po lega pora sikkon. Te bekkune hono sagori guri hebar sen noi, bekkune hono sagori pebar sujug, sagori guri hebar sujug no pei pare, no pei paron. Te senotte tara ado ham janinei tara jinghanini hade pattak. Accha. Jibe bijon buni jane ba carpentry ham jane, carpenter gurinei ba hi hom, knitting, stitching, weaving, jedokke je je ham jane, se hamani loi tara jinghaniyan salei ni paribatte, se subject-ko introduce guri don de honde. Okay. Mui aja gorong je viewers-un agon, tara gome dale bujjon ei hamani hitte dorkar. Kecche guri amar hamakkai dorkar madam iyeni. Hitte amar lega pora loge loge judi senokkuri judi amar posabagun ba satro satrigun habil oi udon de oi, bobissodot sagori no peleyo mane amar culture ba amar iyen de tarareyo mane ekkan economics thik se mane ekkan iyen balance oi jabo goi. Lega pora no sigile tara income onek oi jabo goi, judi sini hamakkai judi school-ottun no sigi paron de. Hitte ajkal ami degei di, Ama bap ma une sini jo hom sigan. Guardian une amar gorot posaba unore noniye guri tulon. Ago tulona dokke ekku no mile ai, ekku mane sini school-ot jodi tara sini ekku sujug pande oi, mone gorong jo arekka changes ebo. Te ekku arekkan hobor pette sumi ole madam, ei school-ot tui hi mone goroj? Bej guri no ei school-anot mane hon jinissan problem face gotton bej guri? Mane hon jinissan problem face goron ba hon jinissan jadi madi mane improvement ona dorkar mone goroj? Ama iskulot bojor bagene ami prai 700 chatro admission no peinei jandoi de oi. Hitte accommodation problem age. E bojor ami starting-ot 475 ko chatro bhorti guri pacche. Gelle bojor 550 ko chatro bhorti gocche. Te thik se accommodation problem oye. Ekkan bench-ot pach cho jon boji pande ai chatro gune. Te bek guardian-unor hub dap ei school-anottun do bekkune hobor pan, CADC